morning, everyone. Welcome back to my channel. Abada guri live-ot aro onek din por. So, bekkunore many, many happy Christmas. Merry Christmas. So, onek din por olode aro ekko live-ot ecchon toma sidu. Te jara jara sor ei live-an obossoi share goccho, toma somajje idu. Jar halle dinot jar goregoi agun pona ei so. Ar ja. Deng, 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 deng. Hello, welcome, welcome, welcome. Hi, bro. Hello, gom oi na nei? Balok din por. Good morning toreyo. Meet my wife and son. Ibe ole mor mokkan, ibe ole mor pogan. Ei. Hi, ade. Hello ni. Te ekko hudu agocche bai tui? Honna sibe? Jyoti Moi, Jyotir Moi. Ata channel-ot do egile ham no goro parapang. Iyot degong. Notification-an no somegi. Dol do buji bai. Mui dol nei, mui hala chuchu gaja pagor. Si ta sulani haja pagor. Sindi henjan soler Christmas? Long life, bro. Oh. Ebo song Hindi mane thacche nahi? Kya, kya, kya? Sandal pinna no bui. Iyo sade iyo. Oh, manuj jo dekka. Hai, hai, hai. Ka bye bye dadi. Idu bera hi hote ekka? Idu ayo, idu ayo. Ayo. Ai, ai, na. Ai, ayo na. Is. Hello. Bekkunore welcome. Jara jara live-ot join olli, tali hospana, sei loge olode Merry Happy Christmas. Ai, guri di aro. Ta siyen hi bije gocchotte? Dara siyen honga hi bije gocchotte? Dage na bije gocchotte. Oh. Hello, dekka. Dole ona, hello ona ekka. Hello. Ei o thana no dini bo, hello ona ekka. De hello. Hello ona. Asi tumiyo je de thabi dai loi. Aro ecche jare muribo goi sa. Jare muribo goi di de ecche. Hakkon ekka tomare gure degang. Bana ekkan jagat boni obo hoda hole no obo, indi volleyball hara hodon. Tenga nei de bai. Tenga nei de. Mo no hele no janong do. Ma na na tenga haba na. Te dego hagon volleyball hara. Hello, ekkena patle ekkena share goccho bhei bon lok live-an. Bekkunore tali hospana Chakma somajor torobottun. Anna. Hone henjan ago comment guri jano. Hone hi gorer? Ja, dole helo, dole helo. Daro, iyo, daro computer-ot sabongor. Honna mistake goror, honna no goror, bekkani iyot dibo. 1-0. Continue point. 1-0. 2-0. 15 point hai. 15 point hai. Oh, 2-0. Oh, 15 nai, oh, 15. 3-0. 3 lakh, 3 lakh, oh. Mar, mar. Hello, welcome, welcome bekkunore hotali hospana. Jara jara live-ot join olli, tomare bekkunore hotali hospana. Sei loge aro Happy Christmas. 1 up. 1 up. 2-3. 2-3, 1 up is a boy. 3 all. 3 is. Volleyball खेल रहा है और लोग का ठंडा नहीं लगता है क्या? अरे भाई, ठंडा नहीं लगता है, इसलिए वॉलीबॉल खेल रही है। रोज सुबह सुबह एकदम खेलती रहती है। 4-3. Honna na, honna na aro film shooting guribo. 6-3. He? Honna na film shooting guribo. 7-3. Salami. Hoi jade tale, hi salami guribi? Hode tale, hi hobe hode, kari. Hona, hona. Ahi siyen no hubot film shooting guribar sa. Out. 9-4. Ekbar, ekbar, ekbar di do. 9-4. हम मेहनत करके लेंगे। हाँ। 5-9. 6-9. मेहनत का मीठा फल होता है। Hello. Good morning, good morning, bekkunore good morning. Ekkun ole hoda hona pala. मैं भी आपके साथ वीडियो बनाऊंगा। आजा, आजा। पीना है या नहीं पीना है? अरे, आज तो खुशी का दिन है ना, जो क्रिश्चियन लोगों के लिए। बस एंजॉय तो करना ही होगा, लेकिन मैं तो क्रिश्चियन नहीं हूँ ना, मुझे ये सब पसंद नहीं है। मैं पीता भी नहीं, ना कोई सेल भी करता। आजा इधर। Ai na, tui na indi ai. Ei ya, tatte ekko ekka boso toge do bejara, bari boso togar. Hintu nei no bar boso. Mane enjen ago bekkunore juju. Mane ottun sor ekkena comment guri jano, please, please, please. Mo channel-o bohut down jeyegoi, puro ekdom views-o no etton ar hissu no etton ar phone-an sej oinei. Hello, good morning bekkunore. Bekkune henjan ago? Guribar hissu nei, bhei bon lok bana olor guri thana. Ei jar halle dino ma, ei jar gore goi, bej bere baro. Ama sidu do preparation soler parapang, Christmas o iye, hi gotton hijeni. आपका घर दिखाओ ना, मैं आऊंगा तो आ सकेगा। अच्छा, मेरा घर देखना है, देख लीजिए, ओके। ये जो फुटबॉल का फील्ड है, नजर आ रहा है ना, ये वाला, तो इस नजदीक जो मेरा दुकान है, घर छोटा सा, ये मेरा घर, ठीक है। आओ, मुलाकात होगा भाई। अगर ये मेरा छोटा सा दुकान है, ज़्यादा बड़ा नहीं, अभी पैसा नहीं है हाथ में, तो कैसे बढ़ाऊँ? यूट्यूब से भी कुछ नहीं हो रहा है फ़ायदा। अरे, ब्लर क्यों हो जाता है भाई? ये मेरा ससुराल का घर और ये है मेरा छोटा सा दुकान। इस तरफ से आओगे, ठीक है, इस तरफ से आओगे तो पहला घर जो फुटबॉल का फील्ड साथ में और वॉलीबॉल भी खेला जाता है, क्रिकेट भी खेलता है यहीं पे। इस नज़दीक जो है ना, ये इस तरफ आओगे तो ये मेरा घर है, ठीक है, आओ, मिलकर खुश होऊंगा भाई। और आपके चैनल को भी हम देखेंगे और मेरा चैनल को भी आप देखना, ठीक है? आओ। लोग आते जाते रहता है हमेशा, क्या करे भाई। दिखाया ना अभी, तो आना, मुलाकात होगी। बस क्या हालचाल है बताओ वहीं पे। कमेंट करके बताइए भाई। पता है भाई, पता है आप मौजम से हो। ठीक है। आओ ना, आओ ना। लेकिन आप किस तरफ रहता है मुझे नहीं पता। नज़दीक है ना हम दोनों, तो आओ ना, फिर कभी मिलेंगे, साथ में वीडियो बनाएंगे। आप तो ब्लॉगर हो। मैं भी ब्लॉग में बहुत मेहनत की, लेकिन कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिले, इसलिए छोड़ दिया। बस एक ही चैनल, यही, उसके बाद और कुछ नहीं हुआ। बहुत चैनल बना लिया, short channel, blog channel या टेक चैनल, एक भी वायरल नहीं गया। पता नहीं हमारा किस्मत ऐसा क्यों है, रोज़ तो हम लोग मेहनत करते हैं लेकिन कुछ भी फ़ायदा नहीं होते हैं, है ना? कमेंट करके बताओ, ऐसा वाला कौन कौन पीता है? यहाँ आओगे ना तो पूरा दो तीन बोतल ही रख दूंगा भाई, अगर पीते हो तो बताओ, कौन कौन आना चाहता है मेरे घर, हमारे गांव पे? मेरे ख्वाबों में जो आए, आके ये बिखर जाए, इससे जो प्यार तो करता है, उसके लिए मैं ऐसा वाला रख दूंगा। Camera quality kharap. Mor mocche pide. Mor mocche pide. Agoram di diyo. Age, age, sai di. O ma du. Ha, ekko ha, ekko ha. Ha, jadi ha. Kaka, bang ani diyo. Tos kali na. Diban ni hongor hini. Oh, tumi hai be. Ami phone hoi para. Sai de. Dibe de. Asole da, ami ekko din ase. O ma du. Hele, hele ben mile moro do. Ba. No hai na. Ta, ta sini hodo. Ya sir. Wah, wala hi. Indi sotta de, o madu. Ikko beral. Ma dangat te 3000, 4000. Uro, birango, birango hobo, ya, mokko loi de 5000, 1500. 1500, 5000 de, 4000, ya, 5000, 12,000 lo. Sanyo no chu. Ya, age hodok, 15 tenga, 50 tenga, 150 tenga. Mui idu guri achon guri nei ye. Mui ma bile. Mo hogun, uchonge ho, abo aro present donge. Ekka mon huji guri dile gom. Ekka bile ekka puro iye dam. 100 nai, 50 tenga loi jai bile iye muri. Mama nai na de, ui, udo hono hini. Ekka misti guri banei de. Mui tenga nei mor, icche. Dette ta ani dimbi. Akkon TV san. Oh. Abo mui ekta pal gurim de. Abo, abo, ke tok. Akkana, kalo. Kana hama. Oi. Mui adamot bera ate hi habor juro no, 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 mane hatte no loi. Undi tun dakkon oi. Malik. Ha. Nam ni. Ha. Yo, Devi Bosumoti Ranjanor malik, yo. Oh. Mui ekka call gurim de. Ase humuruni jo. Na melat. Biji omuk hoyche doni. Yo, se agon nei tore. Tore se agon nei si. No. Indi tarara no debe tui, bana tui hole debe tara debakke. Bujibak. Hona he. Ka Christmas o bela ho, hingiri hingiri palo. Udine hudu? Na, na, bujini se ekkebare ho. Ecche da ami mui loyonge Christian dhormo 2003-ot, je tino lonei loi, ecche hoi bojor tino lole, odogotte. Tin, tin olode, iye, duri na, 24 o duri, 24. Iye sob. 20 obode. 20 bojor. 20 bojor se. Ecche je hina hoide 2003-ot, 21 oyon. 3-ot je hina hoide Christian dhormo loyong. Sittun duri hina hoide amar Buddho dhormo aju piju nanu porjonto elak. Sittun je hina hoide Buddho dhormottun nang habinei ecche Christian dhormo loyonge 2003-ot. 3-ot ole ecche 20-21 bojor olo. Sei Christiano niti niyom ja hina hoide sigilung, bujilung, delung. Ecche ama Changma jatto je hina hoide sigon, indi ele si si, indi ele gi gi. Je Christiano dhormo lonei loi je hina hoide mor po sabar dol dal guri lega porayo sigelung. Se moddedi bab-bei ma-bon lok, amar 32-o dhormo palate bohut kothin. Ecche je hina hoide Buddho dhormo gom noi di noi, gom, oti sangadik hina hoide kothin dhormo Buddho dhormoan. Sittun je mui hina hoide ikke Christiano dhormo grohon gurinei. Ecche Christiano dhormoan ole rohosso, ek ijeb rohosso dhormo. Je jen mane, je jen loi egeme manile, je hina hoide Ishore doye meye gore. Mon hajor bijor no tai ama Changma jatto ole hinje ninje goron. Hinje ninjean guri jeyonde amar hina hoide buro buriye. Egono bortomane sei hinje ninjean age. Ecche jado mada jade hahi guribak. Sendikke guri tumi so, oi na noi? Jadere jat hahi gotton, jen Bangladeshot gontuj, pantuj, santuj, sendikke guri hahi gotton na no gotton, je gotton. Bajdobe je dega jar, suno jar. Ama Changma jatto sangadik sigon jat. Ecche Christiano dhormo lonei loi chairman-o ham gocchonge 2 bojor. Sei chairman-o ham gurinei 2 bojor porjonto thenei thei. Sei jagat hi hi lak pelung Christiano dhormo lonei loi. Ecche Santi Bahiniye more ret hina hoide 9ta 10tai ghor bej dinedi anyon doi. Anine ani hitte ani lakkoi. Se ja siniyo mui hoi dim. Je hina hoide adamottun ekjon gurinei anine ani bani anine more pitton di. Pidinei ser mugor heyong. Sonola Jisu Kristo yo ser sennekke guri bekkunotte totte motte begotte hina hoide te kothin guri jormo oyede guru gorot. Hitte hudro buyo sedo, gorib buyo, iye, majonneyo sedo, bek manye guroi guroi tare sebar lai hina hoide guru gorot te jormo loye. Se moddedi hi olo, sanne ani uni je more pidine pidi, ei se ani uri muiyo pidi padai bonsai loi lai iri dinedi amar hina hoide Demagiri pastor ene more dol dal guri hina hoide seyegi, se sai. Te hina hoide sanne ani idu ottor one oi. Ottor one oi hina hoide ama Buddho dhormot, ama Buddho dhormot Biju bondhu banappoi ecche hodo noi sonollai. Bab-bei ma-bon baglo bala. Ami oi je uhul, ehul, ehulo January be, uhulo to January be, sennekke guri hon, siyen noi. Mor uhulo to January be, sennekke guri hon, siyen noi. Mora gacchore judi pujile, mora gacchore judi pujile, 1 bojor song, 2 bojor song, 10 bojor yo dole guri, 1 bojor song, 2 bojor song, 10 bojor yo dole guri buji so, hina hoide buji so, hina hoide ama Changma bohut hina hoide Sigon jat hundi gele amar poran bajibo senekke gurinei. Mui mer heyong. Ake sabo. Poran bajibo senekke gurinei. Mui mer heyong. Ake sabo. Hide hey, hide hey. Hoda bani soge jalle ekka ek duk hana. Hide hey, hide hey. Hoda bani soge je goi to, aha, ake ek duk ha, de hoi. Aha, ake ha buli hoda. Kan no lari nya. De hoi bol. Asi hi mo dan je de. 333325 hotte. Tum goro bol. Dekho na aro. Abo ha kajure jabe kone. Oye bap-bei ma-bon lok dole gurine hi nang hoide sinde bhabona nine ni. Ecche hi nang hoide dole gurine Buddho dhormo manile dole manyo. Buddho dhormoan honna hi nang hoide hoti borot je hi nang hoide bhante. Bana na rong habor berele bhante noi. Sere sere sattobadi lai, nijo hi nang hoide satto anotte bhante oi than, ecche hi nang hoide idu bani, mile peduli gotton, iye gotton, dhormoan hadonne.